Setu oa daouzen war nugen en ol skrivanerien evel Charles Arbraz, Charles Argofik, Lionel Radiguet, Rémi Saint-Maurice, Tu Descartes, evel Émile Cloarec, Meir Montoules, Yves Rioux, a oa kanat Gwengam, Le Gonidec de Tressan, kanat Guitrezek, Deleuze Tourbillon, kanat Gwenet, Kazetenerien, evel Auguste Cavalier, Guillaume Corfec, Oscar Havard, Duhamel de Balzac, Eunice Taurour, Raoul de Saint-Méloc, de Saint-Malo, Musikerien, Péganerien, Bourgo du Caudray, P. Lyon du Rocher, Atude, Agazur, Davera, Gourses, Breis, Diveator, Yann Fustek, Français Rafenou, Afange, Vallée. C'est-tu. C'est-tu Kemeret Hall, evel Isili Aenor, Cortés, Berf, Inis, Predain. C'est-tu. Du zizan veserog an estezvod, Yann Fustek, a oa digoet e kerdis, hag en oegred evit prien ki donedig ez ar vretonet, hag en oegred un artisan d'ober ur c'hleze daou anteret, evel ma oa meneget, e barzonek Lamartine d'avare kervarker. C'est-tu liam... Ia, ur c'hleze. Ur c'hleze daou anteret da la varedeo bezo daou dam a ya d'ober ur c'hleze, c'est-tu. C'est-tu Pep Bro a virfe un anteren deus ar c'hleze hag a oa daou diskwel hag unani bewech menem gaven ar vretonet assemblez gant ar geltet tramour, just. C'est-tu gwech deuden dro da vreiz, un nebet barzet a vene degemere de kerdis a fote deo sevelu e breiz ur vreur yes barzet var skouer ini kembre. C'est-tu pez a l'art tal dir, e sonj a zan dud ze penoz ar pez en doa ken kaer servichet d'ur bop a dud ken derf don ini, a servich fe ive, mem stra en tum an dan dour, l'er voa evel e biez hag evel e bizonmou, an e gavas ket dezo e oa divroa na diamzeria ur blanten, digas nei deus ur park en ur parkal a mezek. Hag evel gwir vretonet pennek ma want, e rojon o ide d'un toulet barzedal chomet e breiz, a rema a asantas hag ar gorzez breizat, a oa krouet er bloaze e kendalc'h kevredig ez vreiz e gwenet. E oa mis gwen golo 1890 a pevaruken. C'est-tu un bloaz ar lec'h e Gwengam, C'est-tu tal dir Jaffrenou, et en Gualvi en eo ar skeudenn, mais bon, même stra. Yann Fustek, Fanch Vallée a Fanch Jaffrenou, c'est-tu Yann Fustek a tu d'avea Yann ab Guilherme d'Agenta, ou des evo an ve devel lemenik kenta druisme ur breiz, Fanch Vallée a Bervé, a Fanch Jaffrenou, tal dir, e pen ar gevredig ez neve a setu e voe dalc'het ur vodat evit diazez an trao, en eus nostaliri, ini an intan vez ar falc'her var en kalak e Gwengam, evit diazez a davad ar vreuri ez neve anvet gorsez, barzet, gourenez, breiz, vian. Setu. C'est-tu pez a skriv goudeze tal dir en e gaier, Petra bennak, ma ne ouie ket neus e c'hoaz ar varzet pelec'h, e oa just ar poent davon, hag an ent da eul, Petra bennak a oa dia sur c'hoaz o c'hammez ou kenta, hag e teujen meur da vech goude de daston, da frega ar pez a oa begret, pe da adlakat, pe da den a kuit evel kent, e oa divizet e vijebet e gorset, teir urs kevat al oreng, druiz, bars, ovis. Divizet e oa vijegret lidou bep bloa, var doare lidou poblus gorsez breiz feur.
C'est-tu Jan ar fustek a voe anvet druismeur kenta din d'an an anno a Guilherme, Lemenik, savet evo a lidou brezhonek gantan, oan bertou vive, hag eanteuio d'ave an eil druis meur. Hag enez a zo an vet evel c'horzez evel kalet volc'h, eni a kleze arzur, a zo kalet volc'h, setu. Setu vo kemenet krouidig ez ar gorzez breiz, da gorzez breiz veur, hag evo goulennet digan an ardrouiz ouva mon, an otreadur da gemer an anno ar horzez a santet e voe ar goulet. Setu loc'het bremañ gorzez breiz. Bo, petra vo gret ganti, bodet evo eni, tud a bep seurt, met en tanet gant sevenadur breiz, a broudet gant ar c'hoant degaz varok, a de difen a dreistol d'ober gantan. Evel just. Ar brezhonek a vo yez a ret a lidou, a savet evo a regenta gant bertou. Evel ma oa be bolchet an en d'ar brezhonek reizet ar skritur de doutan, gant kervarker, setu enez a heulie doar eskriva ar gonidek, setu izile a c'horzez a kendalc'ho gant al labour. Da la varedeo, et un d'ober gant an doar eskriva KLT, tampedam la. Setu enez a oa an druismeur kenta, Jan ar fustek, setu un annal a zo kos ar un tamm evel just fanch vale hag anve der c'horzez evel aberve et an raio labour a bouez evit reid ar brezhonek bin vigiri talvoudus ken ma vezo les anvet tad ar yez. Sevel a rai ur geriadur braz galek brezhonek gant chikour Emile Ernaud, bars ar gouet c'horzez, a meven mordian, e anno bars, e boa ren ar rouz e anno civil. Hag klask lakad ar yez da glota gant ar vue ar neve, dre groui gerio neve, diwar gruioù ar brezhonek. Gant Emile Ernaud a meven mordian c'hoaz, e stagaz da studia istor ar geltet koz, a lakadereaz e brezhonek leor morven mordian, evit are eus bet ar chans d'elen, noten diwar ben ar geltet koz, hag ezo leor dam jonj ne ket ma zo traoù a zo koset un tamm, chom labour a veson diwar ben ar brezhonek hag o istor a geltet. Emile Ernaud deus edu a zavaz ur geriadur kren vrezhonek hag ur geriadur brezhonek galek. Setu aberve a raio gizmeus lavar derok a glaskaz reiz a skirtu ar brezhonek hag e voe kroet a KLT. Hag a vo skritur ar brezhonek just erok ar zedach ek evel just. Gaston Hainaut e kistinen vor c'horzez a vo ur yezonur hag e raio ive war dro ar brezhonek. Da la varedeo eve bodet c'horzez tud ar penoz a faot deo reit bin vigiri d'ar brezhonek evit rei penoz rei e vlas d'ar en dro e breiz. Bez evo evel just tud pas yezonur yen ken met skrivañ erien, barzet, evel fanchaliez, a beo